Yeah, man. Hot. A mash up fi people. Bro God. Good. Mi waan see if yuh coulda put on early curfew by 1 o'clock fi Valentine Day. A weh di bloodclaat dis? A weh di bloodclaat dis? Really? And dat mi seh. Cause a mi alone as a man waan fi put on Valentine Days early by 1 o'clock. Cause wi nuh have no money and most a wi nuh have no woman. Bumboclaat. Bloodclaat, man. Rubbish. Fi carry di woman dem go out fi Valentine Days and treat dem. Mi ask yuh, please, bro God, put on a early, early curfew. Mi nuh know, mi nuh know if yuh coulda put it on either if a 1 o'clock or 2 o'clock or 3 o'clock. No. Kuya! A so. Just put on a time. Cause most a wi, a nuh mi alone. Lie! Most other man waan fi put on curfew by Valentine Days. And mi really love dat too. Weh from deh? Bredda, which part yuh come from? Mi bloodclaat! No, sir. Pussyclaat! Yes, and mi really love dat. Cause mi nuh have no woman fi siddung wid fi Valentine Days and gi dem money, man, buy dem a ice cream and a cake. Yes, and a sweetie. My God. Radam! Aren't you something? Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.